Lasonsi lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dipluso Langmang Ronghang arong angbong kacheleng atovar kaheno hidi anghan ason cheplangdet. Lapen ajong rong arat atum kedam kevang kesung thepiklo pusi hadak arat atum pen pherangke atum athengno nangchethanlo. Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dipluso Langmang Ronghang arong, rong angbong sitame tovar kahenopik pen ajok rong angbong kachelengji aphan sitame akesung. Lapen rong angbong kachelengji aphan ta chek kedon kedon si rong angbong sitame tovar kacheleng nang. Aphrang Congress party kehai ahut ke hemso ta longdun rinti. Lapen tovar ahut sitame rong angbong arlo sitame nangthokpilang. Sitame non BJP ningkan sirkep chari-et sitame nelitum arong ke thang kachingthur asai tame nanglelipinlang pusi hadak arat atum pen ningje. Lapen te non puta rong angbong inghan plervok tongdong nangbom nanglang ma. Lapen Education EM Richard Tokbi aphan kachepahaidun ale ke thangta longlipinlang. Lapen te BJP asorkar le dobomlang le pute inghan plervok si rong angbong sitame tovar cheleng nangbom alang pusi hadak arat atum pen ningje. Duarbagori pen Everson Kro, Karbi Anglong TV9 News. Mane inghan saide nangkoklo, mane hu Congress sorkar hu pen kevang hu sitame, halaso hu Congress sorkar kevang ahut ke bali thokpi prui prai ke dolang. Sita non Richard Tokbi haidet pen ke mane netum bali pupu ke netum theklong si theklong masi theklonglelo. Mane agari puke ke kheloving alam lo mane. Nelitum ke la kacheleng pusitame netum ke lapusi netum upai avedetlo, lapusi dam nangrelo. Arnivang ta lapusi inghan pen loksi mane nangtum dam nangle. Oh, arnivang ta lapulo mane. Mane nangtum aphan job card pine pu, pu a-sanction pusitame ajat pusitame nanglitum aphan la rongbong aphan thang facility ta pini arni anta nangpipelang ma? Avelo ti thangta nelitum ke. Mane netum theklongle tangte apot ke ave pu nangkoklo. Lapusi inghan pen kaita lapusi hilat nangbom. Oh, lapulo. Ye abang ke mo pen alangli kaningje ason thaklo, labangso atovar nelitum arong along inghan kedo athe ke. Aphrang la Congress ahut, Roton ahut ke bali nangthok pachom pacham do. Sita non BJP asorkar nanghaidet nangdokok pen abang ke nelitum arong abang ke lapuson bali nangkethok, sengrever nangkethok puta chetheklongle. Arong tin ke langdam pulote lason rong atovar arlo sitame chethok-klong asonsi dolo. Lasi neli kachiningri kangtung abang ke kedamtang an tame job card kadokave ta bang nanglang ke nanglanglo. Sitame laso job card along di lapuson BRC atum kadokave atum si anut pen along lapuson mane bang 2000 ulailo pute kepiji ke 1500 bak, ma 1000 bak pilok. Tame halaso poisa abang lagile nangtum methang apoisa lo kori nangtum methang arong along bali tovar nangthokpipo puson nelitum thangta labangso aphan ke ning oidamde. Kalang lo. Ke non abang ke lapuson si nelitum arong abang ke inghan. Inghan te inghan lo. Lapuson si nelitum aphrang pen chelangdam pulote non abang ke asap kedam melo ta aphrang akai ke ansose la non Roton ahut nangthok pechom pecham dolo. Lasi non asap Roton ahut klemlo alangli remdetlo. Non Richard Tokbi hailo alangli jongsi ako nangpidun thuchot pulote ansose si atovar abang mepo, anke keklem aphrang le bang sitame non alangli jongsi nanglang pulote alangli si anong dopo. Sita non Richard Tokbi non Duarbagori pen alangli ningkan sirkep an hai chari alo ke di. Labangso aphuthak sitame thangta nanglitum aphan avelang ma? Nelitum aphan ke mane alangliphan sorsor ra ta hingno ave pupe dolo. Sitame lapuson si nelitum kachinidam ateng abang ke mane chinidundet, mane thekdun muchot aphan ansi alanglitum ke chelanglo. Lapuson si nelitum ke non putame Orunodoi lahai hui sitame do atum si dochotlo. Tovar so hedi bang bali chethok longklang sengrever kachethok do mati. Lason thak le nelitum aphan ta non ta nangmathapo ason ta alangliphan tame nelitum akero pila. Lasi alangliphan tame jasemet chiningrilo, labangso apot nelitum aphan nangkeklempiji lapen nangkepiji aphan si chiningrilo alangliphan. Kepuji mane tovar hingno-idet apot ajat asorkar sitame nangrap te sangti arlong nangthokvek nangji pusi neli ahin pen ke chiningridunlo.